illallah wallahu akbar. Al-Fatilah Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillahi ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la a'immatir rasyidin wal arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa mahadina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jamil amwatil mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat wa nakhussu Rasulullah Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jalani wa ila Rasulullah Syekh Madani wa ila Rasulullah Syekh Marza bin Jar wa ila Rasulullah Syekh Muhammad Al-Ghalibani wa ila Rasulullah Syekh Nawawi Al-Bantani wa ila arwah jami' masyayikhina wa masyayikhikum Allahul Karimur Rahman yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihi manafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala an-nabiyuna sallallahu alaihi wasallam idza marartum bi riyadil jannah farta'u faqila wa mariyadul jannah qala hilaku dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada ini malam yang mana senantiasa kita diberikan nikmat yang banyak oleh Allah Ta'ala, terutama modal untuk kita beramal ialah nikmat umur, diberikan sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa melangkahkan kaki, mengayun tangan menuju langgar yang kita cintai ini. Sama-sama tadi kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yaitu sembahyang maghrib dengan berjamaah, kemudian kita menunggu waktu isya. Kita adakan di setiap malam Sabtu ini pengajian, menambah-nambah ilmu, menambah-nambah pengetahuan kita, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah Bisyu'abil Imaniyah tentang cabang-cabang iman yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Kamil Tughyan. Kita sudah membicarakan ialah tentang cabang iman yang ke-59, taat seorang hamba kepada tuannya. Minggu yang lalu kita mengisahkan tentang ada seorang laki-laki yang membeli seorang hamba sahaya, lalu inya hakun naik begawi, cuma minta 3 syarat. Yang pertama, semalam jangan dilarang jasir bila aku hendak sembahyang sampai waktunya, tolong jangan dilarang. Zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya kah, subuh kah. Yang kedua, semalam Yazidin mun hendak nyuruh aku di siang hari aja, jangan di malam hari. Yang ketiga, semalam Yazidin cariakan aku rumahan, biar rumah nang roboha, biar rumah nang burukha. Tapi bila sudah disiapakan, jangan ada nang masuk jasing kecuali aku aja. Nah, sekalinya semalam waliullah sebab sin beribadah di malam hari sampai apa ngarannya tuh lampu begentungan mulai langit tembus ke rumah sidin. Nah itu. Kemudian Al-Imam Abdullah Al-Haddad rahimahullahu ta'ala berkata, adapun bagi para hamba sahaya kewajiban yang paling penting setelah kewajiban terhadap Allah Ta'ala adalah mematuhi dan melayani tuannya. Jika mereka melayani tuannya dan mentaatinya, maka sangat besar pahalanya. Nah, ini bahari inilah nang hamba-hamba nih. Wah ini kan berlaku lagi Bang. Cuma kalau kita kias-kiasakan, wah ini cara kita tuh ya nanja kita nang bos lawan anak buah, pegawai ya PNS misalnya, tukang misalnya.
Nah, jadi jangan disuruh begawi misalnya seharian, gajinya misalnya sekali bila seharian tuh 300. Nah, tapi kita begawi mulai jam berapa? Misalnya mulai jam 7. Jangan datang tanggal 10, hanya datang jam 3 bulik dahulu sudah. Jadi nang rumah orang rencana tuntung sebulan, timbul jadi 3 bulanan hanya tuntung. Nah, mudah nangka itu tuh khianat ngarannya. Nah, kalau kita jadi guru misalnya juga nang bujur-bujur kita juga jam berapa kita masuk misalnya. Kalau kita jadi PNS nah macam-macam nama asih kita lawan tugas kita, lawan nang bos kita, lawan kepala sekolah kita, lawan komandan kita, itu termasuk amal juga itu. Nah, bila inya kedua-duanya jizin paasian lawan Allah, paasian lawan tuannya nang menyuruh inya, itu luar biasa pahalanya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mamlukul ladzi yuaddi haqqa rabbih ta'ala wa haqqa sayyidihi yu'ta ajrahu marratain. Seorang hamba sahaya yang menunaikan hak Tuhannya, hak Allah, dan hak sayyidnya, hak tuannya, bosnya, maka diberi pahala 2 kali. Jelas pahala dia mentaati Allah, pahala dia mentaati bosnya tadi itu. Nah, jika kita jadi anak buah entah. Jangan di rumah kita kias-kiasakan misalnya laki yang kalau lawan bini, nah selama laki menyuruh nang baik-baik aja, buat apa bini menantang yang lah. Nah, jadi lagi kita lah menyalah bemasak kita lah, subuh kita masakin masak surang ya. Saya kalau bemasak aja, ulun habe masak harusnya. Ya walaupun itu sebagian orang menyebutakan lain tugas bini, cuma kalau kita di Kalimantan, kalau kita di Indonesia ini laki itu lain tugas bemasak, lain tugas bertatapas, lain tugas menjemur baju, tugasnya begawi keluar. Nah, amun inya laki bemasak juga misalnya, ya bini ya nang manaksi yang lah. Bini nang manu sudah nang begawi ke kantor keluar tadihan. Nah, tapi huruf tugasnya laki menggendong anak. Nah, itu ngarannya terbalik alam jurang. Lalu orang-orang bahari itu jalan telah nini kita dahulu tuh 12 besi anak, ya Allah sanggup aja kada mengaluh-ngaluh lawan laki padahal tetapas kengkong ya sampai nang pecahan tangan sekali bersalaman nah kayak bidawang tangan nih apa keras sudah mulai ini pian bibinian bersalaman aja misalnya mah lembutnya apa pun nang kada ada gawian lagi sudah betetapas timbai aja lagi buat banyak buat rinso picek putar jena membilas pulang babaya bilas saja buat di pangaring pulas pulang jadi ada lagi baru beres kadang-kadang ya wah ini ya kayak itu pang nah, jadi lalu pahalanya tuh tak kurang pahalanya tuh kadang kayak orang bahari orang kata bisa kulah kada binian tuh cuma bakar ramat wah ini bakal romot aja lagi mau hendak lagi penguler nang bayat apas nang anak hanya seikung 2 ikung aja sudah was bila mula anak pulangnya 2 cukup aja ancam laki pulang. Nah, jangan ini jadi ngalih hendak mencari pahala padahal pahala kita itu di rumah itu bang sudah maasi lawan laki maasi lawan Allah Ta'ala 2 dapat pahalanya Tuhan. Nah istilahnya Tuhan ya selama nang baik lah ya kalau lain halnya laki menyuruh nang kada baik nah itu kita lain pula ini kisahnya nang baik-baik aja maka bila kita maasi lawan Allah sambahyang jangan tertinggal ini lawan Allah nah lawan rumah tangga kita bujur-bujur melaksanakan tugas kita pasrah kita bismillah insyaallah kita tak kumpul 2 laki bini dalam surga nang laki bertanggung jawab juga begawi ya kalau jangan tugas di luar nih cariakan duit jangan jawab nang laki nah borokoh terus bihi kena umanya bayari jar kena bila duduk nasi kuning iwaknya haruan ya nah tertinggal duit nah kena umanya bayari aja umanya pulang bayari ada bisa begawi misalnya nah itu lain itu lain pulang itu dosa pulang kada bertanggung jawab pengarannya lawan Tuhan kada penyembah yang sudah misalnya lawan tugas seorang kada digawi pulang nah kada apa-apa kita tapi sah kena kita di dunia di akhiratnya terpisah di dunia sama-sama di akhiratnya terpisah kenapa ya lain jalurnya kada paasian lawan Tuhan tadi. Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an berkata seandainya kalau tidak karena ibadah haji dan umrah berjihad dan berbakti kepada ibuku niscaya aku lebih senang menjadi hamba sahaya
Ujar Abi Hurairah nih berucap nih, jakanya kade bahaji, jakanya karena hendak bahaji, hendak berumrah, karena hendak bakti lawan kuitan, baik aku jadi hadam ha, baik aku jadi pembantu ha, baik aku jadi hamba sahaya ha. Nah, kenapa ya? Karena tadi 2 kali lipat pahalanya. Nah, tapi hamba sahaya nah ini berat Bang ya, kalau karena hamba sahaya ini bahari begawi tapi kada digaji. Ya tadi tuh Bang, hasil perang kalah lalu jadi hamba. Nah, tapi wah ini perbudakan dihapuskan, kada berlaku lagi sudah nang kayak itu. Nah, mun bahari itu hamba itu pun mia bibinian tuh lah. Bibinian ya mun kita dapat hamba sahaya nih. Itu kita kada berkawinan boleh kita nanggawi sebagaimana bini kita sudah. Nah, jadi anak mun nyeba anak tuh misalnya jadi hamba pulang anak kita tadi itu kada mau jadi anak bujur kada walaupun anak kita tapi napa ngarannya jadi hamba jadi budak pulang. Nah, tapi makanya perbudakan itu dihapuskan kada ada lagi sudah. Dan wajib bagi tuannya memberikan hamba sahayanya nafkah dan pakaian yang layak baginya. Nah, jadi wajib juga nih lah bagi orang nih nang beisi peliharaan nih. Nah, tuannya nih yaitu memberikan hamba sahaya tadi nafkah, ongkos keperluan inya, pakaian yang layak baginya, dan tidak memaksanya untuk melakukan pekerjaan yang ia tidak mampu, dan jangan ia mencaci dan memukul kecuali dengan sebab yang benar. Ini Islam nih maatur nih lah, walaupun hamba sahaya juga, apalagi sekadar pembantu aja misalnya, jangan tapi memaksa-maksa juga kita, jangan tapi napa kayak budak tuh Bang sudah kada, dijulungi juga gajinya, diunjuki juga pakaiannya, walaupun itu napa ngaran istilahnya itulah bahari itu orang bila budak tuh kada begaji, tapi Islam maatur beri hainya, gaji hainya juga, beri nafkah hainya, keperluan inya, kawanya menabung misalnya, soalnya kena budak nih kau bebas inya, ikam boleh bebas tapi mun kau menabung 10 juta aja, nah bayarinya kena bebasan sudah. Nah, jadi jangan dipaksa gawian inya kada mampu, jangan mencaci jasiden. Apalagi kita nang sekadar pembantu di rumah misalnya, kamu ini bungol bana ini aja, padahal itu lain budak, itu lain hamba sahaya, inya digaji, inya bisi mama, inya bisi abah misalnya, nah kada boleh kita. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam lil mamluki nafaqatuhu wa kiswatuhu wa alla yukallifa ma yaglibuhu. Bagi hamba sahaya itu berhak atasnya nafkah, diberi juga duit keperluan inya dan pakaiannya, dan jangan memberatinya dengan sesuatu yang ia tidak mampu. Namun inya kada mampu menggawi, kita nyuruh anak misalnya kalahan apa ngarannya nih, cari akan jana pengarannya nih kutu mama Bang ya, inya ini mencari bila lampunya pindah kurup-kurup, nah itu nah hendak mencari kutu nyaraki dulu lampunya tuh, ini kada berlampu mana mah mau dapat lah aja, mau kada dapat aja mau pukul aja, nah kayak apanya mencari misalnya. Nah jadi menyuruh anak itu kita nangkawa digawinya aja, karena bila ini kita menyuruh anak inya kada kau menggawi, kinanya nih di dalam hatinya nih menggerunum, mama nih abah nyuruh ulun ini terus ya, itu masih dalam hati, tandanya durhaka lawan kita sudah. Apabila tak keluar ulun harus pian Bang ini, nah yam sudah anak tuh lah lawan abah misalnya, mau kita suruh nang kada mampu inya menggawi misalnya, lalu inya menjawabi kayaknya jadi anak durhaka. Bila inya jadi anak durhaka, kita juga kena nang durhakainya nih. Lalu anak kita masuk neraka gara-gara kita menyuruh kada bagus, gara-gara kita napa hanya tadi memberikan tugas nah inya kada kau menggawi misalnya, lalu nyata sahuti, lalu inya jadi anak durhaka gara-gara mama abahnya memberi gawian nang inya kada mampu. Nah jangan itu. Rasulullah pernah bersabda kepada seorang hamba yang lalai dalam mengerjakan sesuatu. Nabi ini besi hamba sahaya. Ujar Nabi, laula khaufal kisas la auja'tuka bihadza siwak. Seandainya kalau tidak karena takut kisas, takut dibalas kayaknya di hari kiamat, maka aku akan pukul engkau dengan siwak ini. Nabi mengancam, tapi pakai siwak.
jakanya kada takutan kisah jangan Nabi kamu kupukul upanya ada gawian hamba nih tak salah napakah misalnya nang disuruh nih kada sesuai lawan perintah Nabi nih astagfirullah jangan Nabi jakanya kada kisah kupukul ikam lawan apa mukul lawan siwak. Nah artinya amun hendak anu juga menyakiti misalnya mun hendak kita memanasihati mun hendak memukul juga hamba sahaya nih susuruhan kita nih apalagi anak kita misalnya pukul lawan kastok kejadiannya lah lawan kastok ikam nih astagfirullah mesti nah kastok kan kada apa-apa ini lawan susunduk lawang seorang aja kan patah dipukul nang kayak itu misalnya enggak anakan wah ini nih han jualeh aja bila nang sudah balik inya kadang-kadang inya pian lambat sembahyang nih nah aja kena mencari akan paikat nih namun ada paikat juga atau kastok aja pun paikat tuh bak bentir juga nya tapi ya tadi tuh bang makanya kursus sembahyang nih mulai kita menyuruh anak ini aja mulai umur 3 tahun mulai umur 7 tahun 7 tahun tuh disuruh 8 tahun disuruh tapi kada dipukul dulu kada dianu dulu kada diancam dulu bila sudah 10 tahun nah 3 tahun berarti 7 8 9 mun sudah dilatih nih lah umur 7 tahun 8 tahun 9 tahun pas 10 tahun kada sembahyang juga pukul sudah wajar jadi pukul kenapa yuk 3 tahun kursus sudah amun kada bisa juga sembahyang ya lah terlalu benar 3 tahun latihan sudah jaka orang nang apa orang tuh di kantor apa ngarannya latihan lagi pelatihannya nih 3 tahun sudah nah ayo sembahyang ulun belum sampai 10 tahun mah iya amun 10 tahun kan kupukul tapi sementara ini disuruh dulu mudah nang kayak itu bila kita nang memukul juga jangan nang menyakiti artinya apa ya pakai kastok paikat juga cuma jangan nang sampai nang sunduk lawang dipasang apalagi ada besi sebuting kem nah kayak bila kadang-kadang awas nah prak ya langsung nah silahu inya seorang juga nang mau urut nyala imbah nang memukul anak atau ditendang ka bujur-bujur nah sakit inya sekali diperiksa ke dokter nah pendarahan di dalam bekas anu nah ya melukainya jangan itu kita nah jadi hamba sahaya anak kita anak buah kita intinya mun hendak memukul juga ingat akan jangan menyakiti kenapa ya karena kayaknya dikisas di hari kiamat jakanya kada takutan kisas ya Nabi kamu kupukul sudah lawan siwak kan lawan siwak seandainya lawan siwak tuh kada sakit juga tuh. Kita bisakan nah, karena ini kada jarang terjadi nangka ini lah ini hamba sahaya ini kan sudah kada ada lagi sudah. Hikayat ada seorang laki-laki duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Aku memiliki beberapa orang hamba sahaya yang suka berbohong, anak buahku tuanya pendustaan, mengkhianati dan menentang perintahku. Kayak apa ya Rasul? Maka aku pukul dan aku caci mereka." Ulun ada bisa anak buah Rasulullah. Orangnya pendustaan benar anak buahku tuh menguli aku terus ya kita bisi toko Tuhan barangnya habis bepada kada payu terus jak orang behuma tuh ajen orang behuma nih mang orang nih kita karena kita kada lagi behuma kita unjukai lawan orang misalnya nah ikam humai kena berbagi berapa biasanya separuh seorang atau bagi 3 nah kayak apa misalnya bahuma orang baikan benih barataan benih orang baikan sakanya kada antar kakarunannya kada antar kita telepon kayak apa humaan bagus saja kalau benih tikus pae banyak benar aja kada kau mengatam tahun ini aja iya kah oh iya dah tapi dilihati pahumaan orang pina baikan aja barataan ada mandai pahumaan seorang aja nambah tikus tahun kena pulang kayak itu pulang mantari ada sakarung sabalik halus saja maka itu jamunnya berhasil itu sampai 100 balik benihnya misalnya jadi jauh orang pian dibungulinya pak pian dibungulinya coba pian lihati kena inya murang mang musim katam datang ke pahumaan tuh baik benih pian tuh wih sakalinya nang napangarannya nang mahumai pahuman kita tadi masya Allah kawan nukar kabun surang anaknya kuliahan nukar mobil inya rumahnya berubah pulang
hasil membunguli orang tadi teh dah aja kita dosa lagi ikam aku gen mau humai sorangan sekalinya tiap tahun baik aja bernih. Oh berarti anaknya lulus kuliah tadi itu hasil membunguli orang juga ente. Tadi mulah rumah nangan tadi aslinya kada bagus itu pang bepada kada buhujung tarus bepada kada baik tarus. Jadi Rasulullah ulun pukul ulun caci ya. Nah, maka bagaimana kedudukanku di antara mereka? Ujar sidin nih, ada orang bertakon lawan Nabi. Kan bisa terjadi jalan kita kayak itu bisa anak buah kita kan. Bungulinya harus makanya kita do jangan juga nang percaya benar tuh nang jakama mau rusakan nah kem jaga toko lah aku penting duitnya tiap bulan 1 juta aja. Ada tentu kayak itu. Lihati sambil kalau ada payo kalau misalnya banyak benar laris benar kita anu bos saya tahu anu pina sakit nah pencaharian nih nangalih ada payu benar aja. Nah padahal kami ya berjualan orang misalnya. Nah bungulinya kita didustainya. Lalu jar Nabi idza kana yaumul qiyamati tuhsabu ma khanuka wa asauka wa kadzabuka fa in kana iqabuka iyyahum biqadri dzunubihim kana kafafa la laka wa la alaika wa in kana iqabuka iyyahum fawqa dzunubihim uktusalahum minkal fadlu. Apabila hari kiamat tiba, bila kiamat tiba kan pasti kiamat tuh kina, maka akan dihisap pengkhianatannya kepada engkau. Inya nang mengkhianati ikam tuh itu ada hitungannya kina, nya membulikakan aja kina. Siapapun nang berkhianat napa aja itu pasti mantarakan kina, tenang aja kita. Bungulinya kok jahana membalas kada kawa juga, ayo ja pasti mantar kina nya. Kita kadang berbisnis lawan kawan, kita kada bisa pang dibunguli orang tarus saya. Kira-kira kita tuh dibunguli sampai ke akhirat, nah kada di akhirat pacangan manang kita, pacangan sugih kita. Kenapa? Ini akan membulikakan itu. Tapi bukan barang lagi, tapi lawan amal. Nah, hati-hati kita. Banyak kalau kawan juga aja, bunguli tarus ini aja. Iwas kada bisa kada pintar juga ini aja. Munnya mati seorang kayak apa? Amun di hari kiamat pasti belenggang kita nak masuk surga. Kenapa ya? Banyak besi amal, tapi bunguli orang tarus. Stop ya malaikat, burusan dulu ikam. Ikam burusan dulu situ tuh ada nama hadang ikam. Ikam lihat asapnya, ikam teganya, ikam membunguli aku. Pantas saya toko kota jual. Pada kada bisa, kada payu tarus. Soalnya ikam nukar motor. Bini 2 pulangnya. Bosnya bini seikung aja, anak buah bini 3. Nah bosnya ini tahu beresih aja tarus. Ada bujung bos saya kita ya ada nangka itu banyak kayak kalau kita cari-cari nangka itu tuh. Tapi kayak namun nya kena banyak bisa amal hendak belenggang-lenggang di akhirat kena kada kawa betamuan pacangan bangkrut kita dihisap kena aja Tuhan. Ujian Nabi apabila di hari kiamat tiba ia akan dihisap pengkhianatannya berapa kalinya bungulikan berapa kali apa nang diambilnya apa nang dihatinya dan maksiatnya itu semua di apa ngarannya dihisap oleh Allah diperhitungkan kena. Dan kebohongannya semuanya napa aja nang dilakukan itu nang bunguli ikam semalam nang didustainya itu tak ungkayan kena barataan di hari kiamat. Nah itu Pak untungnya ada hari pembalasan tolah. Untungnya ada hari yaumul hisab. Amun kada ada yaumul hisab tu kita baik wah ini aja anu aja apa jurang hukum karma aja sudah bilang bunuh juga bilanya anu pukul juga bilanya anu ini juga kenapa ya kada ada pembalasannya. Tapi karena kita ada haja kaina ada haja kita percaya kepada hari kiamat, biar bakalah haja wah ini dulu. Ayo dizalimi orang kah, dipukuli orang kah, dibunguli orang napa? Kamu kita kada kaum balas, laporkan ke polisi, kada berhasil juga, mau kada ada ininya juga misalnya. Udah berdiam aja, ada aja di hari kiamat. Kita sembahyang santai aja kita. Tapi ada manhajut macam-macam aja. Tapi kita dizalimi orang terus, dibunguli orang terus misalnya nih, tahan aja terus. Kaina ada tuh di hari kiamat bertamuan kita sugih kita di sana kita. Jadi apa ngarannya tuh kada kawa tenang dikiranya bila sudah beristighfar ya Allah ampuni dosa ya Allah ampuni dosa belum tentu diampuni Allah. Kalau lawan aku aja Tuhan ku ampuni ikam kada sembahyang ikam melanggar perintah-perintah aku itu mun buju-buju bertaubat ku ampuni. Tapi kalau ada urusan ikam lawan nang tukang warung itu ada urusan lawan kepala bos ikam itu
Nah, ikam urusakan, beresakan di situ dulu. Bila ikam beres pada taat. Tapi bila ikam kada beres di sana, aku kada juga ya Tuhan. Nah itu ngalih nyalan manusia nih lah. Nah, berurusan nih. Terutama pianlah masalah apa ya? Hutang. Ya ulun tak baca dalam kitab hadis sahih bu anu to ya salihin tuh lah. Ya Rasul, ya sahabat. Apa amalan paling afdal? Jadi Nabi jihad fisabilillah. Amun ulun menyerang musuh nih lah, mati ulun apa ulun nih? Surga je Nabi sudah ikam. Asal ikam sabar, ikam yakin balasan Allah Ta'ala surga. Apa tadi je Nabi pertanyaan ikam? Sakanya Nabi mau ulangi, apa tadi? Ulangi pang. Mun ulun nih berjuang fisabilillah, mati ulun di sana, kayak apa ulun nih? Ujar Nabi kita, surga balasannya ikam. Asal illa dain. Kecuali ikam ada berhutang lawan orang nang kada tabayari. Nah, tu Jibril hanya datang menyampaikan tadi. Surga, amun kita napa aja kebaikan amaliyah napa aja balasannya surga. Asal hutang terbayar. Nah, kenapa ya? Karena hutang ini hubungannya lawan manusia ya kalau. Sian nang tahu hutang garing, nang nama hutangi nang garing. Nang tahu hutang no. Tulakan ke KFC, tulakan kena ke pantai mana-mana kah. Aduh ya Allah, hutang ada bayar. Jalan makanya jurang bila kita nita hutang lawan orang, kada merdeka hidup. Kada merdeka kan aku berjalan kemana-mana, berjalan kemana-mana jurang ini ditukar ke Jakarta kisah. Hutang 5 juta kada bayar aja. Nukar kulkas sampai orang juga, jadi udah jangan terlalu banyak. Utang lawan tukang PLN aja, lawan listrik aja. Jadi bila sampai sebulan bayari, kan kita tahu hutang lawan listrik kita dihutanginya dulu. Jangan terlalu banyak. Kalau kita berhutang juga, anggaran ada nang membayari, kita ada nang pembayarannya. Amun sampai ke mati, anak kadang membayari, innalillah sudah. Roh kita akan diterima oleh Allah Taala. Nah, jadi ujar Nabi nih, amun inya berkhianat lawan ikam, kaina pacang dihitung pengkhianatannya. Jika hukuman engkau kepada mereka sesuai dengan dosa-dosa mereka, niscaya hal itu sebanding dan engkau tidak dapat pahala ataupun dosa. Jadi maksudnya kayak ini, apabila pas di hari kiamat disiksa buhannya tadi karena membunguli kita, karena inya telah mengkhianati kita. Siapa dosanya saya itu? Kita pang dapat apa? Kita menyiksa inya tadi gara-gara kita inya tersiksa, gara-gara inya pang dahulu membunguli kita nih. Tapi kan gara-gara kita inya kada jadi masuk surga. Berdosa lah kita lah, kada. Memang salah inya dahulu, tiba membunguli kita. Kalau ya Allah, kasihannya masuk nerakanya dipukuli malaikat, kada apa-apa. Sebab inya kada minta maaf dahulu, sebab inya membunguli kita dahulu. Itulah balasannya kalau sudah sampai ke akhirat siksaan. Kalau sudah sampai ke akhirat urusannya malaikat, lain polisi lagi, lain nang api dalam dunia, api di akhirat sudah. Berdosalah kita seandainya ada saudara kita, tetangga kita atau kawan kita nang menzalimi kita masuk neraka gara-gara kita. Kada aja Nabi kita, wajar aja inya, sebanding aja itu. Ikam kada dapat pahala, kada dapat dosa. Kenapa ya? Sebab sudah dibalas Tuhan. Tapi mun hendak dapat pahala kayak apa kita nah? Supaya dapat pahala banyak. Nah, jadi bila kita hendak dapat pahala banyak, ada orang menzalimi kita, ada orang menyambati kita, ada orang mengambil harta kita, membunguli kita. Ya Allah, ulun maafi badataan. Ulun kada membalas dunia akhirat, ulun ikhlas, masya Allah. Itu nang dapat pahala banyak. Saudara kita tadi pang bahalangan lainnya masuk surga lah, kada masuk kayaknya. Tapi kita pang gona dapat pahalanya. Tapi bila kita awas hari kiamat, kena awas. Aku kada rela tuh pang sudah aja. Nah, lalu ketika inya hendak mau surga, kada jadi. Kenapa ya? Terhalang lawan dosanya. Akhirnya jadi Tuhan singgah dalam neraka dulu. Berapa ikam ini? Misalnya 100 tahun, 1000 tahun. Berdosa lah kita memasukkan yang dalam neraka. Kada. Tapi kita banyak dapat pahala lah. Kada juga. Kenapa ya? Karena kita sudah membalas sudah. Nah, itu. Jika hukuman engkau kepada mereka melebihi dosa-dosa mereka, nah ini pulang. Jika hukuman engkau kepada mereka melebihi dosa-dosa mereka,
maka engkau akan dibalas sesuai dengan kelebihan hukuman tadi. Misalnya toleh HP hilang, ya Allah, berapa HP harganya nang larang ya 5 juta misalnya, ya Allah, hilang. Tahu kita orangnya nama anu nih, cuma kita kadang membalas. Akhirnya kita datang tuka sampit tulak mencari Mbah Dukun. Dukun, Pak, ini nah orangnya nah, tolong cariakan bang siapa nama juntan HP ulun ini nah. Tuh banyak memoris itu segala nang kartu nama-nama macam-macam. Berapa aja dukun harganya? Ulun nukar 10 juta. Mahal juga ya 10. Jadi maunya apa ini? Matiakan aja sudah. Tapi kamu aja kada ganala, kada anu lah, kada seimbang lah, kada apa-apa lah, matilah ampun nang manjutan HP ikam ni nah. Ulun 10 juta tahu lah. Tapi nyawa orang tuh berapa harganya? 10 juta lah mamanya beri makan inya mulai lagi halus sampai si maling tadi nih. Kira-kira 10 juta lebih 10 juta. Atau dia kita anggaplah mati maling tadi bujur lah, matilah, tapi ini ikam dosa ulun tanggung dosanya jangan bungol jual nang ini ngaran yang lanan. Dosanya. Nah, cocok maling, cocok di dokona, perang maya, cak cocoknya. Akhirnya si maling itu muntah darah. Kadalah bawa rumah sakit, rumah sakit mati. Terkejut menangisan kalau dirang bini menangis, anaknya menangis, anak jadi yatim, bini jadi janda. Jadi kita puas aku sudah. Lihat di hadapan rumahnya ada inna lillahi wa inna ilaihi pati ya. Nah, kira-kira nang itu sesuai lah sudah. Itu lebihanan membalas ngarannya. Bila lebihanan janabi kita membalas, ikam disiksa kena, ikam dihukum. Jakanya misalnya hilang HP tadi, ada nang kita, lalu ada malingnya ada macam-macam 10 juta harganya. Ya, minta rabahakan aja bahkan dariannya sekali-kali. Meratasi lahu batisnya barangai nang jadinya bu ubat 10 juta juga gina. Ya palahatannya hantu berjalannya jogogo rabah. Nah, iki betis. Kuriak bawa ke dokter, jadi dokter operasi. Salah juta aja. Nang dijuntan 10 juta aja nah masih kurang, masih anu juga itu. Jadi ya dulu pernah juga terjadi itulah. Tuh mengumpulkan duit jaga kubur, bayarihan jaga kubur lagi masih bujangan tuh. Kan jaga kubur nih 3 hari lumayan tuh 3 hari mengaji nih. Bari orang 300.000. Bayari 3 hari ini tau lah. 1 juta. Yalah, bisa lebih. Nah, berapa? Kada bertiga 3 juta. Jadi udah dulu 300. Jadi nabung duit 300. Nah, karena di rumah tuh kada besi TV, nukarai TV. Kada mayu 400 harga TV mintaun kuitan tambayakan. Nah, mengaji 3 hari niat ada. Nukar TV nang warna halus nang 14 inci itu. Kada saat seminggu hilang. Maling mangkut. Menangis saja seharian. Kehilangan TV, ya Allah, aku sudah berusaha ini. Ayo aja kayak dak kawai kuitan kan sadeh jo ya Allah, kasihan ikam yang ngumpulkan duit ini kok TV soalnya hilang, kada saat lawas malah TV hilang. Nah, sekalinya ada orang datang ke rumah. Anu jatuh aku kena menggawiakan aja, matiakan ke orangnya tuh jar. Siapa aja mau aku gawi mati tupang aja. Jangan digawi-gawi. TV aja mati orang. Kasihan orang yang lah TV ini saat 300.000. Dosa ada apa lagi kamu lah, makai kamu no ijok marah ada. Kena marah kada TV kada apa juga kena. Hilang TV sudah. Tapi amun gitu gawe misalnya ada jaka digawe sini tuh misalnya diapai kada mati orang tidak tahu napa kami ada yang mati aja sudah tuh rancak sudah baju juntan anu tuh gitu orang ini ya misalnya. Bukan hanya mun kami aja, yang lain diambilnya juga misalnya. Udah kita mati aja sudah. Jangan udah aku enggak minta biar tahu kada mun pian menggawe lain ulun nyuruh lah tahu lah. Jadi kada dosa kan. Dia henti ulun napang. Ya sedih juga pang cuma ya tadi kaganangan ngene nih. Dosanya gana benar. Ya mungkin ada aja hikmahnya mungkin kita tuh biasanya bila kehilangan ada tuh nang bagian tina hanyar. Nih, pasar Banjar Baru kebakaran kan. Ya berganti juga pang nah hanyar sudah ya Allah. Bisa jadi sengaja orang bakar ngajiin kakak itu tuh bila supaya kalau mau pindah bakar orang lagi sudah
Makanya nih simpang siur aja penyebab apinya kada tahu lagi. Kada tahu mah. Kada mencari orang. Pina ada masih namanya jualan kalau macam-macam mana kada masih timbai apil gitu. Ada aja. Nah itu pang dah. Ada mau pindah yang lo biasanya tuh nah jadi biasanya bila mana ada musibah tuh bahanyar itu ya hanyar di loktabat juga gantiannya sudah. Nah jadi bila kita nih lah malabihi menzalim daripada dosa-dosanya kaina kita tuh dizalim dibalas oleh Allah Ta'ala. Contoh nang kain itulah kadang-kadang tuh ya jolon lah bila orang tuh sudah meninggal dunia, orang nih misalnya tuh jahat lawan kita ini pas meninggal dunia ya Allah mun sudah mati itu nya menamui balasannya tuh ikam dulu ini jahat orang ini prak dipukuli malaikat. Kita nang hidup dalam dunia nih jangan menambahi lagi siksanya. Napa menambahi itu ya disambati ya masih pah bahari arwah kan si arwah si anu tuh nah arwah si anu masya Allah munnya ada pian kendaraan kada kau sembarangan hilang pulang tuh anak siapa kan diperkosanya semalam ini nyuruhnya mati dan nang tadi itu dah tujuan ulama kita menambahi siksanya ngarannya udah ini menamui sudah balasannya. Uzkuru mahasina mautakum wa kufu an masal. Sebutlah olehmu kebaikannya aja, nang kada bagusnya diam. Kecuali kita darurat bana hama ambil itibar. Jangan kaya nang bahari lah. Siapa garang? Pokoknya jangan dituruti si dinto si ano jadi kita nah itu darurat ngarannya. Nah jadi napa ngarannya tuh? Bila kita nang menyiksa atau kita memukul orang, munnya sesuai aja kada apa-apa. Tapi amunnya kada seimbang balasannya, nah itu nang pacangan disiksa kina di hari kiamat. Ya lah. Mambil ampun orang, mambil apakah? Pukuli orangnya ben mai ripu awak kelahi sekalinya itu kada sesuai ngarannya kada sesuai karena disiksa kita. Tapi kalau orang baru lah dulu lagi di kakanakan lagi di pondok tuh. Ada kakanakan yang Ustaz mata bangkak sini nah kelahinya. Bangkak mata saya kok. Siapa manunya kam? Ini orangnya Ustaz nang memukul ulun ya menangisnya. Tampar juga aja kok. Tampar matanya tuh juga. Jangan dia jenang man udah aku ditampar. Tuh kam matanya lah tijok tuh nah. Bangkak sini nah. Kam tampar. Kam tampar juga. Nang bangkak nih suruh tampar balas juga itu nah. Matanya tampar juga. Kan sesuai aja kada apa itu. Kayaknya kada weni menamparinya. Dah ya Ustaz balasakan nah. Itu yang hijau, kacang hijau tadi. Ini menurut mukul ikhlas lah Jokowi kam. Kam nampar kada aku sudah. Kam di mata aja mau ditamparnya bangkak juga, nah ganti. Mana tangan kam sini? Kaca panding hijau tuh. Prak 2 kali. Aja. Nah, sudahkah ikhlas kayak kam sudah jakon nih, urusan balasakan. Iya, dah balik. Nah, itu kada apa-apa lagi itu kira seimbang aja sudah. Tapi amun nang sampai paget tangannya hilang sebutingnya. Matanya tadi imbah dikasai lawan obat diung badan ampe misalnya. Nah ini berlebihanan ngarannya itu. Jangan berlebihanan kita hendak membalas itu sesuai aja. Bahari ada kisah telen dalam hukum fikih itu. Orang nih tahu hutang 50 juta atau misalnya tahu hutang 30 juta. Ada kaji duit deh napa garang. Parlu bener aku anak nang tuh nah nukar kendaraan anak tuh nah pengarannya anak sekolah aja anak nang inmek berapa inmek wah ini Selawi misalnya ya kasihan juga nya betaksi dah nah apabila nya bayar nih insyaallah kena pas gajian kena nih pas bulan 5 nah bulan 5 kena ulun bayar ya lah bulan 5 lah nggih dah nukar kendaraan salawi juta ya lah sekalinya bulan 5 sudah SMS adakah duit sudah nah ada aja lagi duitnya aja kena bulan 6 kalau ada kena bulan 6 kan ada pulang sampai setahun kada bayar nang salawi juta tadi nih kita lihati bukan hanya kendaraan aja itu kan sidin bikin rumah sidin kayaknya nukar Avanza pulang dia ada duit dia nano salawi juta sampai nama abang ada duitnya lagi nahan ulun di rumah tak pakai benar kita boleh lah jadi kita ada kendaraan sidin kendaraan tadi itu nang salawi juta tadi itu
Malam-malam kita ambil, maling ya lah, ambil, harganya kan salawi tadi itu tadi. Nah, atau kan ada nang sejenisnya kita bawa. Akhirnya pas bangun guring nang buhutang tadi itu, kandeun hilang, laporan orang ke polisi, hilang kendaraan. Kita berjalan, tuhnya malingnya jar. Nah, nang hutangi tadi malingnya sekalinya. Nang hutangi tadi malingnya, tangkap polisi ya. Jadi jar polisi, nih kandeun siapa nih? Ujar nang ampun kandeun lu nukar ini 1 juta ini. Iya, ikam bujur itu. Tapi aku nih mau ambil hakku, mau ambil duitku. Ikam sudah setahunan, 2 tahun sudah kada bayar-bayar. Nah, jadi siapa nang ditangkap polisi dalam hukum Islam lah? Nang berhutang tadi nang ditangkap. Jadi aku niatku kada mancuntan, aku mau ambil hutangku. Sebab ikam kada bayar-bayar hutang. Kehanakan rajin kada bisa jawabin atau hutang kada mau bayar-bayar nih. Ada bayar, ambilnya bajunya. Baju badai badahulu, tak putikinya badahulu. Bajunya tuh anggap 50 harganya. Oh iya, mana baju ulun hilang main ini kada dia lagi jadi bawah kada ada ulun hati kada ada. Sayanya nama ambil tuh ada orangnya. Akhirnya kamu ada bayar hutang ini berapa harganya nih? Paling 30 kan, anggaplah hutang lunas sudah. Ambil aja baju badai diambil orang. Kenapa ya? Hutang ada bayar. Nah, jadi kalau di laporan ke polisi dalam hukum Islamnya nang malalayakan hutang, mutil ngarannya, artinya sampai mucil, mau bayar-bayar. Jadi bolehlah kita nang kayak itulah ya, cuma jangan dituruti pang itu yang Allah. Ini jangan bayar-bayar aku ambil aja. Tapi sekedar hutang tadi itu itu kan kita tangkap, kita kan ada berdosa kita. Nah, kemudian maka laki-laki itu kemudian menjauh dan menjerit dan menangis karena takutan siksaan tadi, maka mencaci, memukul macam-macam. Ini pengalaman asi-asi. Ya Nabi mun ikam lebihanan memukul, lebihanan mencaci, kini ikam disiksa juga, menangis idin tadi itu. Kemudian Rasulullah bersabda kepadanya, apakah engkau tidak membaca firman Allah? Wa nad'ul mawazinal qisti liyaumil qiyamati fala tadlamu nafsun syai'an wa in kana misqala habatin min khardin ataina biha wa kabiha hasibin. Tidak kami letakkan akan timbangan yang tepat di hari kiamat, maka tidak seorang pun akan dirugikan sedikit pun hanya setimbang biji sawi, pasti kami mendapatkan pahalanya dan cukup kami yang membuat perhitungan. Artinya kaina ujar Tuhan, kami andak naraca timbangan di hari kiamat. Tidak ada yang terzalimi sedikit pun. Pokoknya Tuhan menghukumkan adil. Walaupun sebiji zarah, walaupun sebiji sawi aja dihitung Tuhan. Kita misalnya mandaki ambil nurang, tahi cacak sebiji. Atau kita maaf lah kadang-kadang toleh rumah orang ini bersih benar. Jadi pas orangnya kadada, padang kadapur, ya kita, ya, nih kesulitan di tok jadi hambal orang, di karpet orang. Itu ada hitungannya juga, itu kita mau berhitungan tuh. Apalagi behira di situ makinnya, harus tahu juga orangnya ya pert dia behira, burus bulik. Nah, makinnya lagi menzalimi orang tuh, kira-kira kayaknya ada lah disiksa lang itu ada. Pokoknya napa aja yang kita gawi dalam dunia ini ada hitungannya gitu aja sudah. Ya dahulu tuh ada ulama salafus saleh itulah tepaluh kayak apa kabar pian? Jadi alhamdulillah Allah ampuni dosa ulun. Alhamdulillah nih aku mahadangi hendak mau surga sudah. Mahadangi siapa pian lagi? Belum masuk surga lagi hendak mau surga 10 tahun aku mahadangi sudah nah pagarang. Sabuting lagi masalahku nang lain beres sudah. Aku pernah bernaung di pohon sidin, di pohon orang itu, lalu aku memutik daunnya, tangkainya aku putik, ya anggaplah kayak nang ini, putik, aku putik lalu mulah nih kesulitan gigi, buang lagi sudah. Sekalinya jatuhan, stop dulu ikam belum kawa masuk surga, kecuali nang ampun pohon tu mak ikhlasakan. Ikhlas kada ikam memutik daun nang ranting tu gesan gigi semalam tu. Amun gitu kita takutan benar jelema rancak benar memutik ampun orang ya Allah. Ya Allah aja. Nah, kada kawa masuk surga dulu kecuali ujian nang datang sudah orangnya.
Oh ji, napa ulun bahari waktu dalam dunia, napa banaung di bawah pohon pian, ulun minta sedikit benang tangka itu gesan manu gigi. Oh itu aja kah? Kada apa-apa. Ayo jatuhan masuk surga ikam sudah. Mahadangi berpuluh-puluh tahun, masalahnya itu aja. Seandainya ujar nang ampun nang pohon tadi, ji ulun minta anu minta halal minta ridho lah. Napa? Ulun dulu pernah mengambil ampun nih dahan pian gesan mangwit gigi ulun nih nah. Oh ikam kamu ambil padahal apa pangranting tuh kada kumape kecuali bayari puasa sebulan Ramadan bayari mau kada mau tuh kita. Nah itu bahayanya kita tuh lah, makanya kita jangan anggap remeh nang halus-halus nang tadi itu ya. Kadang-kadang kita napa jadi makanya berilaan lah itu bahasa orang Banjar tuh, walaupun ringan tapi kalau kita ucapkan itu bagus juga. Beri salaman misalnya berilaan lah, kalau tersalah lah tuntung yasinan, tuntung burdahan, tuntung misalnya besar salamatan, assalamualaikum berilaan lah tuntung berilaan sama-sama ya aja kalau tersalah ya wajar aja kita nang kayak itu tuh. Itu kalimatnya kecil tapi berharga itu sampai ke akhirat. Ya lah berilaan begigilaan lain berilaan. Kalau tersalah ulun non pian lah ya kada apa-apa aja salamatan kita sudah. Nah jadi itu ringan hati ngarannya itu. Maka laki-laki itu berkata, wahai Rasulullah, aku tidak mendapati kebaikan bagi diriku dan bagi mereka melebihi berpisah dari mereka. Amun kaya itu ulun kada sanggup, ulun kada baik mungkin ini, ulun kada bisa anak buah lagi kan sudah daripada ulun kalau disiksa gina di hari kiamat. Akhirnya sebadataan budak-budak hamba saya tadi sidin bebaskan, itu maksudnya kan. Jadi artinya kita bisa anak buah jaga-jaga bujur-bujur, si anak buah juga yalah walaupun kada ada pimpinan, kada ada kepala dinas, kada ada nang mengontrol, hati-hati juga begai bujur-bujur. Kenapa ya? Kalau kita tersalah-salah, kaina urusannya sampai hari kiamat. Nah kemudian kaina insyaallah cabang iman yang ke-60 memelihara hak dan kewajiban keluarga. Nah artinya kita berdua kibini ya kan. Nah itu ada hak-hak yang harus dipenuhi. Bila inya kada tunai, nah bila inya tunai bujur-bujur menggawi, maka berarti kita ada termasuk orang yang beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, insyaallah kita sambung di minggu akan datang. Sebelum ditutup kalau ada nang hendak bertakon boleh. Silakan. Kalau hanya bisa kita ada mengambil buah ampun orang kafir istilahnya itu di akhirat kita ditagih lawan orang kafirnya juga. Sama muslim aja. Nah itu sama. Jadi kita menzalimi orang muslim kah, menzalimi orang kafir kah sama aja. Walaupun istilahnya apa ya, ujung-ujungnya inya masuk neraka juga inya. Ya kan tempatnya kan orang kafir itu neraka sudah. Yang lah, nah surga itu orang-orang Islam aja ampunnya. Nah, iman on Allah dan Rasulullah itulah ampunnya sudah. Nah tapi inya apa istilahnya nih, kita nih kada kau masuk dulu kecuali ikhlas jadi orang masuk surga ini orang bersih. Orang nang masuk surga itu orang bersih sudah. Kada ada lagi sudah bisa dosa lawan makhluk, dosa lawan bahkan bukan hanya orang kafir aja, lawan binatang kan. Kita mengajak mukul kucing, plak mukul kucing sampai bulu kucing dikarik misalnya. Nah, sampai nangon beban juga mukul kucing, nah tingkahnya. Nah, masuk surga kita nih. Kucing, stop dulu aja kucing. Nah, betisku patah. Balasnya dulu kita. Walaupun kucing ini imbasnya membalas puas. Puaskah sudah jatuhan? Puas. Kuno turaba. Jadilah kamu tanah. Oh ya, jadi tanahnya sudah. Kita akan merasai siksaan dulu. Nah itu. Nah, jadi ya itulah apa ngaruhnya tuh beratnya kita hidup di dunia ini kan. Ya nomor 2 ada lagi. Ini Pak ada kan ini. Ya ada. Nggih silakan. Sambil bisu sorong. Apa? Nah, jadi hamba sahaya lawan pembantu, lawan nang petugas, lawan anak buah tuh lain cuma ya tadi tuh Bang, artinya kita nang kalau bahari itu ya jualan nang hamba sahaya tuh kan zaman perang ya Allah, di zaman perang
biar kada begaji, kemudian pulang napa ngarannya boleh kita gauli, kita setubuhi, boleh kita suruh macam-macam. Jadi ya ngan kayak binatang, hukumnya sudah. Nah, kalau nang pembantu ya Allah kadem ini manusia merdeka ininya bisa bila pian kada menggaji laporan ke polisi pinta tangkap. Kalau bahari kalau budak melaporkan lawan kerajaan wahai raja tuh tuan ulun memukul ulun kada kau dihukum sarahnya. Nah itu beda. Jadi kalau jangan disamakan, cuma ya julun tadi itu artinya kiasnya tuh kias masalah kebaikannya aja tuh. Nah artinya masih asih lawan Tuhan, lawan bos kita masih asih juga walaupun kiasnya lawan hamba sahaya. Tapi kalau masalah nang hamba sahaya sama lawan lainnya tuh dulu nge. Cukup kira-kira sudah ya nak. Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.